Ini ke satu kawan. Para mekanik handal. Mampus ini. Ada yang 3 kabel. Mana yang ke karbu ya? Apa? Lupa lagi ini. Karbu di mana ya? Oh, karbu di mana? Yang baju merah ini mekanik jauh-jauh dari Aik Nawar. Yang baju hitam dari Universitas UPJ. Kesulitan di dalam merangkai kabel tersebut, mereka sulit. Ini masukkan ke radiator. Nah, untuk sebagai informasi, yang membongkar tadi itu baju merah sebetulnya. Lantaran baju merah tidak sanggup meminta bantu untuk mahasiswa UPJ. Lah bodoh amat. Ada jalan jadi. Nah, UPJ pun sudah bingung. Apakah yang terjadi? Radiator. Jangan kemana-mana. Setelah riset ke berikut. Bisa.